Сәлем, қадірлі достар! Біз Мингазов, татар, кавер түркімі. Заманша яңғырашта 20-ші хам 21-ші ғасырларының татар хитларын башқарабыз. Той хам корпоратив бейрамларында, юбилейларда, шығарылыш кешелерінде, бәбейшейлерінде, никах бейрамларында шығыш ясыйбыз. Шулай оқ бізні түнгі клубларға, сабан тойларға, хам түрлі шәхәр бейрамларына шақыралар. Татар жыры хам татар шасталянка фестивальдарында шығыш ясыйбыз. Біз қазір репетициялар базасында. Бірде біз яңа жырлар үйренеміз, аранжировкалар ясыйбыз, сахна костюмлар ойлап табамыз, хам түрлі ижади идеялар турында фикер алмашабыз. Бұл біздің ижади ұстаханамыз. Нәқ міне шушында видео роликлар түсіріліп, біз репертуарымыздағы барлық жырларымызға видео түсіруге болдық, хамаларыны мында қоясақпыз. Сіз аларны тыңлап, тілесе қойсы вақытта біздің білен бірге жырлы алашақсыз. Видеоларыны бейрем кешесі вақытында, істел артында отырғанда, жырлағанда екі яқшы кейіп үшін қабызығыз. Машинада, қунақта, іште тыңлағыз. Хәм хешіксіз аларыны әлілерігізге, хәм әбілерігізге тыңларға керегіз. Бұл бит шундай көңілді, яңа шаңғыраштағы аларының ешілік жырлары. Қысқасы, біздің ішлеріміз білен дұстларығыз, яқынларығыз, қызметтешілеріңіз білен ұрдақлашығыз. Видеоларыны қарағыз, сізге яқшы кәйіп тілейбіз.